Em sento venjatiu. Quilmílic. Matúrmic. Tata! Muri! Catana! Sang! Muta! Perdó, eh, com ho dijiste? És que ara parlo així, amb frases uniparàuliques. És el que es porta. El que vull dir és que venceré la mort del Barça! ¡Es que no sos admitir mi culpa en la rueda de prensa! ¿Qué más quieres? ¡Mi cabeza en una bandeja! No cal en una bandeja! Me l'enduré en una bossa de plàstic del súper! Oh! ¡Tata! Has arribat al teu límit de cagades. N'estic cansat, oh! fart, ous oh! plènic... No, no. tan de pressa! El tot és meu! Jordi Grau! Què t'has fet al cabell? Són unes extensions. T'agraden? Molt! És ah! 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 meu! No No li perdonaré mai que ho canviés el Liliesta al Calderón! No! És meu! El vull matxacar perquè no van ser capaços ni de marcar un gol al Granada! No es país pelatadas. Falte mal. Es que se está en Cuba. No, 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 no. no. Oh, menos mal. Todo fue una pesadilla. Oh, no me quieren matar. ¡No perdimos contra la Granada! ¡Ah no! Eso sí que fue real. que no, no, la afición no. nos está persiguiendo y hay que huir para salvar el culo oye, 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 tata déjame que me tome un cortadito y me lo vuelves a contar, ¿vale? es que yo, si no me tomo mi café después de la siesta de media tarde no soy persona, ¿no? no hay tiempo para cortaditos porque lo que nos quieren dejar bien cortadito son nuestros cuellos. no, pero que la afición del de Barça es mucho más calmada de lo que tú te crees además Cómo quieres que nos echen a patadas? Si saben que la FIFA no les dejaría fichar sustitutos. Pero no te leíste bien la sanción. Ahí pone bien clarito que la prohibición de fichar afecta solo a los jugadores. Lo que tiene libertad de fichar es a un entrenador y a un director técnico nuevos. No te pongas histérica, Nena. Que tengo que ir a ojear jugadores, firmar contratos y renovar canteranos antes de que llegue la turba. Sí, sí pero Subi no sea ridículo. No vas a hacer en 10 minutos el laburo que no hiciste en 10 meses. Cuando un Subi curra, es que curra de verdad. Ha sido espectacular. Menuda exhibición de talento, tremenda capacidad de resolución impecable. Muchas gracias, Tata. Y anda, aquí tienes tu finiquito. Y ahora déjame tranquilo que tengo trabajo, ¿no? <laughs>